Koia te whaitua tuawhā nui rawa o te motu. He maha ōna iwi me ōna hapū. Engari e mōhiotia whānuitia ana ia mō te kōrero, He piko he taniwha, he piko he taniwha. E whai ake nei ko tōku kāinga. Kirikiriroa. He ara roa i hāngāngā i te kirikiri, he pā tūwatawata i tapaina ko Kirikiriroa. Kia ora, ko Maria Graham tōku ingoa, nau mai ki tōku kāinga ki Kirikiriroa. Ko Tainui te waka, Ko Taupiri te maunga, ko Waikato te awa. 16 kiromita o te awa, ka rere nei i te manawa o te tāone o Kirikiriroa. Ko tēneki awa, ko te awa roa rawa atu o te motu. Pai ki au te haere mai ki tōku awa, hei koiora mōku. Ko Ngāti Wairere te hapū. Ko ēnei, ko ngā tāngata. Ko Hukanui te marae. Ko tōku tūpuna whare, ko Tūturu-ā-papa, ka mutu. Ko ngā tāngata rongonui o tōku iwi o Ngāti Wairere, ko Tākuta Ngāpare Hopa, i puta tuatahi i te tohu kairangi i Oxford, ko Tākuta Hare Puke, moe mai rā e koro. I ngā rā o mua, he whare wānanga ki konei, ko Te Tiwha o Pārei Rīwhare. Ināianei, ko Te Whare Wānanga o Waikato. Ko te wāhanga ture, ko te piringa, i oti i au taku tohu mātauranga, auē, he hokinga mahara. Ko te nuinga o ngā whenua rāhui o te kaunihera o Kirikiriroa, he pā tūwatawata i ngā rā o mua, ko tēnei tētehi, ko Te Nihinihi. Ko ngā wāhi whakahirahira o Kirikiriroa nei, ko ngā māra. He māra kai te nuinga o tēnei whenua. Waikato te awa, katohia, katohia he wāhi mau. 141,000 ngā hunga e noho mai nei ki Kirikiriroa, e 3,000 mātou o Ngāti Wairere kua rēhitangia. Ko te ao katoa te tongi whakamutunga a Mātuna tera aue hoki aue. Ko ēnei ngētehi o ngā wāhi o Kirikiriroa, ko tōku kāinga, ko Maria Graham tēnei mō te karere.